COP30, Belém, Brazil, Amazon Forest daeng khou asei daw November khou bammei, November 10 khou ruina November 21 phou bammei hei kandih khou hei global warming temperature 1.5 degrees Celsius tihian mak khang twmei tei, mi tei control sw ngam mak khe. Mi hei tabui sw tina cho twmei ganv khou hei, hei heimei nunc ruina sa patmei hei, military tuang emission samei kiu thu, buam kap khou ruina, tamei kap khou ruina, ramei ki tei, any military tuang khusw kulai tipuak khai khou ruina, khusw kulai sinsw khou ruina patmei tuang carbon dioxide bam nuh e, greenhouse gases azuh ti hei control sw mak khou ruina ramh mak cho. Hei ti ta taw tuang problem hei. Mei hei nchumhmei tuang ni kansak naina se. 1.5 degree Celsius hei control sw ngam mak khe. Mei lu tiku mak khang twmei tuang tamhmei na se. Conference of Party na bammei hei. Conference of Party lam ai neih khat nungc video upload sw tang kan the. Mi tuang degree ti hei industry kasiamh mak khou ruina compare sw pui kan khou hei, hei ta tihian mak khang sw tuang na tiki thu mei hei hian tang kan the. Mi hei tabui sw tina cho twpui ganv khou hei, hei heimei nunc ruina samei thu, buam pukhai khou ruina, rih sw khou ruina, ramei tei tamei kap khou ruina patmei tuang, ramei tei nuclear test sw khou ruina, bomb azuh, missile azuh tisamna test sw khou ruina patmei tuang greenhouse gases azuh tei control sw mak khou ruina e. Mi hei chumhmei tuang asak nai samei kiu thu Paris Agreement 2015 khou ni industry khou rui patmei tuang greenhouse gases azuh ti hei record sw guang o, chapchana report ti guang o tarou tuang. Tiki thu rih sw khou ruina, buam tipuak khou ruina, ramei tei missile, nuclear test, ramei tei tamei kapna khou ruina patmei tuang greenhouse gases ta thu report sw o, sa guang mak tuang. Hei ta thu tikazauh mak tuang. Hei the, kung liangmei, paigei riangmei khou chanmei, paigei riangmei chang tu ram mak ge. Tiki thu paigei riangmei tuang top list khou bammei tuang emission ta thu kazauhlou mak ge. Hei ti kandih nungai makmei hei mi zaeng khou ruina mak cho, ataw hei climate change ta phay sw ngam mak bammei kiu twna hei heimei nunc ruina nungai makna i patmei tuang e. Kumna asei daw luan hei COP30, Conference of Party, Belém, Brazil, Amazon Forest daeng khou bammei hei kaniw tamhmei tuang aim akhat rei important swmei kanei kathumh nai. Mi pang khou hei akhat rei important sw riangmei nai. Mi tu tabui cho twpui ganv khou hei fossil fuels ruina sinswmei guay ti hei tithek khang twmei ta the. Fossil fuels hei sinsw thek o bammei tabui khang cho twpui ganv khou hei global warming sw mak khang, samei kiu thu temperature 1.5 degree Celsius tihian mak khang mi tuang tamhmei e. Kadai swna hei zu greenhouse gases patna bammei, ramei tei global warming swna bammei kadai swna thu fossil fuels sinsw khou ruina e twna heimei nunc guay ruina thay the. Heikumna ataw thu mei ta thaypui zaeng khou ruina fossil fuels ruina sinswmei tuang puat guay ti hei sinsw dat mak khang twmei tei nuna rou the twmei tuang nai the. Heikum mak ge tu tei 1.5 degree Celsius hei tihian mak khang twmei ta tamhmei tei tabui nungc na sina guang tang ngam ni tu mak khe, mei hei impossible ti the. Mi hei gaymei tuang lat de, tiki thu important sw liangmei hei nzuhlou du e. Hei the article saran sa bam tuang e, atuang idea ram mak ge. Important sw liangmei hei nzuhlou du e. Tabui cho twpui ganv khou hei military emission rang ka twna kaw e. Carbon emission of military samei kaba kiu thu buam kei khou ruina, rih sw khou ruina, example sa khou Israel le Iran rih azuh sw kan, Gaza rih azuh sw kan, Ukraine Russia rih azuh sw kan, mi nunc ruina tiipatmei tuang greenhouse gases hei sarin tuang ri the twna sa na se. Hei guay ta thu tikazauhlou mak problem kiu khou ti ci. Paris Agreement Conference of Party 21 khou kian hei kum kan e. Samei kiu thu military emission thu tikazauhlou mak khe. Samei thu tamei kamna khou ruina, bomb kei khou ruina, rih sw khou ruina tiipatmei tuang greenhouse gases azuh ti thu tikazauhlou mak ge. Heikumna asei daw luan ni kum bam dat mei. Asei daw luan samei thu Conference of Party 30 takmei COP30 Belém, Brazil khou bammei tuang meeting khou. Mi ti hei blind spot twna kaw e. Kandih khou hei greenhouse gas tiipat gay liangmei khou number 5 tamei hei. Heikumna rih sw khou ruina sibai tamei ruina, ramei tei bomb kei khou ruina tiipatmei ruina gay liang e twna sa e, 5 tamei hei. Mi ta tabui kaw bo military twna sa e. Kaguayna ta sa tuang e, rih sw khou rui bam nuh e, tamei kap khou rui bam nuh e. Kumna khou hei confuse sw nimei tabui cho twpui ganv khou hei COP30 sa bammei Conference of Party samei thu COP ta bammei tabui cho twpui gan khou hei COP samei kiu thu UNFCCC tuang meeting ta COP twna kaw e. Mi hei tingkum pum meeting naina si. Tingkum pum kabam kathuina country khou, country akhat akhat khou bai baina tingkum pummei meeting bam tuang e, thow tuang meeting, thow tuang organisation tuang meeting, UNFCCC tuang meeting na si. Mi tuang organisation UNFCCC hei tabui cho twpui gan khou hei climate change ta fight sw khang ruina naimei tuang organisation e. Example sa khou, kandih khou hei rih sw dat mak khang, chuzaenghmei phungc guang khang naimei tuang organisation zanc ta tabui kaw bo, UNO twna kaw e. Kandih khou hei labour lam khou kaphiang kazat bam tu khang organisation nai, mi ta tabui kaw bo twpui gan khou hei International Labour Organization twna kaw e. Akhat tu ruina kandih khou hei ravpian, leina ravpian lam khou kathayna, mi ta kandih khou hei leina ravpian ta fight sw khang na, kandih khou leina ravpian ta fight sw diu khang ruina naimei tuang organisation zanc akhat ruina tabui cho twpui gan khou hei World Health Organization twna kaw e. Heikumna organisation hei kandih khou kazat kazat taban nai, objective akhat akhat bai baina heikumna UNFCCC naimei tuang organisation tu tabui khang cho twpui gan khou hei climate change ta fight sw khang ruina naimei tuang organisation e. Climate change ta fight sw khou tu tei tabui thak sw ni tha hei the. Mi hei first khou thu tabui thak sw khang cho twpui gan khou hei greenhouse gases pat bam ding cho, mi tei control sw khang. Greenhouse gases thu kakai tu rui pat tuang cho twpui gan khou hei industry khou rui the, gari khou rui the, ramei katei lau ruai khou rui the, ramei tei bomb kai khou ruina, kapna khou ruina, rih sw khou rui the, thingbang gaybau kai khou rui the, taban nai mei tow khou rui the. Mi guay khou hei greenhouse gases patna si. Greenhouse gases tabui cho twpui gan khou hei carbon dioxide the, methane the, nitrous oxide the, heikumna mpeyna kazat kazat nai the. Mi guay nai tina kandih hei chaeng bam tuang e sa, twna sa na si. Mi guay mak ge tu tei kandih hei khat sina chaeng ni thu mak ge, chu ri bam kan de kandih. Kumna chaeng ta chaeng lang, chu ta chu rang bam kandih de. Kandih aniu hei lungc nuh ni thu mak ge. Thidau thidau hei kandih hei, thidau thidau hei kandih hei greenhouse gases mak tabui zaeng khou ruina gun sinna bammei tei. Tiki thu kandih hei greenhouse gases nai twmei thu chang khe, chang khe, chang khe bam tuang e tei. Tiki thu ataw hei greenhouse gases hei geirang twmei thu chaeng hian ku the hei di da. Tabui khou rui cho chaeng hian kumei twpui gan khou hei kadai swna thu industry nai khou ruina, ramei tei fossil fuel sinsw khou ruina, samei thu petroleum khou ruina sinswmei tuang gari, ramei tei mei tow khou ruina, population geirang khou ruina, thingbang gaybau kai khou ruina, industry khou ruina, factory khou ruina, mei tow khou ruina, electricity kasiam pei khou ruina, heikum khou ruina greenhouse gases hei pei geirang pui zaeng khou ruina ataw hei global warming sw the samei thu kandih chaenglan chaenglan thau the. Heikum pui zaeng khou ruina hei ta katumna fight sw mak nuh mak khe twpui zaeng khou ruina UNFCCC samei tuang organisation hei 1992 khou ringcthau roumei tuang e da, Earth Summit bang khou. Heikumna mi tuang meeting hei UNFCCC samei tuang organisation samei thu World Health Organization kummei tuang organisation di de. Kumna ILO tuang organisation kummei, UNO kummei organisation kummei akhat de mi hei. Kumna UNFCCC climate change ta fight sw khang ruina naimei tuang organisation tuang meeting ta tabui kaw bo twpui gan khou hei COP twna kaw e. Full form khou Conference of Party twna kaw e. COP 30 asei daw ruina Belém khou bammei hei tabui sw tin cho twpui gan khou hei asei daw ruina 30 tangmei the. 30 tangmei sw tina COP 30 sa tuang e. Kun bam nimei thu COP 31 ta ta kani the. Kumna ataw tuang problem asei tuang topic thei rana kandih khou greenhouse gases emission swmei samei thu patmei hei military khou samei thu rih sw khou ruina, bomb kai khou ruina, nuclear test sw khou ruina patmei tuang emission hei country akhat swna chinglou e tu tei kamei hei fifth ta puni twna sa na si kandih khou hei. Kumna Russia khang suang sina pei gei twna Russiamei guay ruina factory khou ruina, gari khou ruina, kazat kazat pat bammei khang suang sina rih sw khou ruina, tamei kap khou ruina, mi tei bomb pokhai khou ruina patmei tuang greenhouse gases na gay twna sa na si. Russia khang suang si gay na twna Russiamei guay ruina tiipatmei tuang carbon dioxide khang suang sina military ruina gay e twna sa na si greenhouse gases tiipatmei hei. Heikumna military emission ruina, military khou ruina greenhouse gases tiipat gaymei hei akumh pui ganv khou tiipat gay liang cho twpui ganv khou hei rih sw pui ganv khou hei de. Rih sw pui ganv khou hei greenhouse gases tiipatmei hei charen tuang ni the. Heikumna climate change khou hei mpeyna danger sw e. Heikum bam ti sini mi hei kaganv kathuicna zauckalou tiam tiam e. Mi tuang ri ruina ecosystem azu ramei tei gay gaymei tuang environment azuh tei sw kasi rou e hei ti da. Heikumna silangmei tu carbon dioxide gas hei charin diam tiipatlou e hei the. Heikumna infrastructure azuh ni sw kasi e, building gay gaymei azuh ni sw kasi e, mi tuang ri ruina. Heikumna hei di si kamei greenhouse gases hei pey kamei kandih khou fifth tamei khou, greenhouse gases tiipat gayliangmei khou, heikum bam ti sini kandihmei guay hei mei ta zauc kalou bammei hei tabui sw tina cho. Security khang the, kandih ta ngak khang the khou ruina climate change guangna aniu hei rih khou ruina thay makna climate change khou ruina thei ngam puni twmei ta thay makna cho. Climate change khou ruina, environmental pollution khou ruina, air pollution khou ruina, tabui water pollution khou ruina, ramei tei puan phuam khou ruina, ramei tei climate change guangna natural disaster, natural calamities hei zu patna mansei kasing kading thay meng thay makna thei bam e. Tabui sw khou ruina cho, climate change sw khou ruina. Tiki thu rih hei sw the, rih hei sw e, aniu ta, aniu country ta protect sw khang the twna rih sw the, rih swna aniu gaeng khang the twna rih sw the, sw pui gaeng khou ruina impact ruina azuh thay e. Rih swmei ruina thaymei khang suang, climate change ruina thaymei ruina kasing gay e. Hei ta thay makna cho. Kumna kandih khou hei greenhouse gases tiipat gayliangmei hei tabui khou rui cho twpui gaeng khou first khou tu energy sources khou ruina, energy sources sw tei, tui tei tabui cho twpui gaeng khou hei fossil fuels sinsw khou rui e. Fossil fuels sinswmei hei tabui bui tuang sinsw cho twpui gaeng khou hei first khou tu aniu thay nimei ruina tabui cho twpui gaeng khou electricity hei sum pat khang ruina, mei sum khang ruina aniu hei koila sinsw e, koila sinswna taw puni, ramei tei natural gas azuh sinswna taw puni, hei taw pui gaeng khou electricity hei generate sw tuang e. Khou ri tei greenhouse gases tiipat gayliangmei hei khou ri tei danger sw liangmei. Akhat dana tabui cho twpui gaeng khou hei fossil fuels bang khou de ai sa bammei hei gari hei zu sinsw bammei hei fossil fuels sin tina se. Tabui cho twpui gaeng khou hei fossil fuels hei petroleum, diesel, kerosene, bitumen kazat kazat hei ku sin the. Hei hei fossil fuels sin the. Kumna gari khou azuh hei puan phuammei azuh pat e. Number two khou ruina agriculture le land use. Agriculture, ram lou tang lou ding khou ruina, ramei tei thingbang kaibau kai khou ruina, ramei tei lou ring khou ruina, farming sw khou ruina, livestock farming sw khou ruina, methane tiipat e, nitrous oxide tiipat e. Mi hei carbon dioxide thu ra mak ge, methane, nitrous oxide azuh hei tiipat e, lou ruai pui gaeng khou hei, agriculture sw pui gaeng khou hei. Heikumna akhat ruina transportation, transportation tui tei thay the, akra lou sa tan kan the. Number three khou tiipatmei hei, mi hei fossil fuels bang khou ni lou de. Tabui cho twpui gaeng khou hei gari azuh hei sinsw pui gaeng khou hei tiipat e. Last khou tu tabui cho twpui gaeng khou industry. Industry khou ruina tiipatmei hei ara sarin tuang the. Ai taw sa bammei hei next by next, one by one sa kaimei tei sa reymei ta top one tei tw ra mak ge de. Ai sa bammei hei list thara sa tin de. Greenhouse gases tei tabui pui cho twpui gaeng khou aniu thay ramei ruina kadai sw tu carbon dioxide the, methane the, nitrous oxide the, kumna water vapour ni kazauh de. Mi guayna ta thuanc ku de, mi tuang greenhouse gases ruina e kandih hei tichaeng bammei. Mi guayna ta thuanc ku de. Hei ta control sw khang ruina e UNFCCC tuang organisation naina bammei hei. Mi hei control sw e tui tei kandih changmei chang rav kai kani the, 1.5 degree Celsius tei maintain sw kani the. 1.5 degree Celsius bammei tabui cho twpui gaeng khou hei industry sinsw mak ganv khou ruina tichaeng hian dam mak khang hei tei 1.5 degree Celsius adau dau cho twpui gaeng khou 1880 khou ruina 1900 tang thu 1.5 degree Celsius hei ti hian da nuh mak khe twmei tuang e da. Tiki thu mi hei fail di the, hian kan the. Hei the, thuanc ku the mi guayna charoumei khang tei.